بسم الله الرحمن الرحيم. On va continuer sur la correction des examens de passage, donc partie programmation orientée objet, C#. Mais comme j'ai déjà dit, donc Java, elle est proche de C#. Très bien, la même logique. Donc ce qui change, c'est un petit peu le syntaxe, la lecture, l'écriture. Donc la lecture ou l'écriture هي اللي تتبدل كما قلنا. Donc غادي نبداو donc la partie, donc هذه la variante 2011، قلنا la variante 1 2011. Donc هاد la variante كانت مزيانه، حاولوا يعطيو واحد l'énoncé, ils ont donné un petit énoncé على la gestion d'un cabinet médical. Donc مزيانه هاد l'application. Donc, on commence, بسم الله. L'objet de cette application est la gestion informatisée du cabinet médical. Elle doit procéder à la gestion informatisée des dossiers médicaux des patients et elle s'occupe également de la gestion des rendez-vous et des visites. يعني on doit faire la gestion des patients, les informations des patients. On doit faire aussi la gestion des rendez-vous. Et puis, on doit aussi faire la gestion des visites réelles, les géos. Très bien. Donc, أول classe غنبداو بها la classe patient. Donc, définir une classe patient dont les caractéristiques sont le code du patient, donc affecté de façon incrémentale par rapport au nombre de patients. Ah, يعني هنا خصو هاد code patient, il doit s'incrémenter automatiquement. يعني خصكم ضروري ديروا واحد ال variable statique غتسميوها nombre patient وت incrémenter وها automatiquement وسط les constructeurs وديروا code patient égal هذيك la variable nombre patient. هذا déjà درناه. كاين aussi le nom ديال patient, le prénom string غيكونوا، date naissance هذه خصها تكون date time، adresse string، téléphone وال email. Très bien. Donc, écrire un constructeur à deux paramètres, nom et prénom. On a demandé deux paramètres, ça fait. Écrire un deuxième constructeur avec tous les paramètres. Un constructeur fait tous les paramètres. Donc, écrire les accesseurs des champs. On a les accesseurs, يعني بغاو les getters et les setters. Donc, normalement, les propriétés, on peut les admettre. Mais حسن بغيتو تتبعوهم ديروا les getters et les setters. Donc, et la méthode toString qui renverra les informations d'un patient. Très bien. Donc, نبداو ب la classe patient, elle est facile. Donc, بسم الله. Donc, أول حاجة bien sûr, le projet ديالنا سميناه donc POO V1 2011. Très bien. Public int code patient. Très bien. Public int get code. Donc, هذا هو ال getter return code patient. نشوفوا ال setter. Donc, هنا de la correction, elle a oublié de mettre le setter. Donc, خصك دير get. لا هنا pardon، هذا code patient ما درناش ليه ال getter، قلنا لان غيكون هذا automatiquement تيت incrémenta automatiquement. فهمتوا ولا لا؟ تقدروا ديروا private بلا ما ديروا public، ديروا غير private وتقدروا بلا ما ديروا ليه les propriétés. ولكن هنا قالوا لك ديروا في l'énoncé، قالوا لنا ديروا les لاحظتوا هنا les accesseurs des champs، يعني خصكم ديروا propriété واخا ماشي ضروريه خصكم ديروها. هنا داروا public، donc خصكم ديروا نتوما private مع ال propriété ديالو. Très bien. Donc هنا داروا لي غير get code، داروا en lecture seule لان تيت incrémenta automatiquement. مزيانه. Donc public static nombre patient نعطيوها 0، get nombre station nombre patient pardon، هنا تت retourner ال code ديال patient. هنا get nombre patient خصها ت retourner ماشي code patient، هادي erreur، خصها ت retourner ليا ال nombre patient، وهذه خصها تكون private ماشي public. انت خدام بهاد les champs خصك ديرهم private. Donc ما علينا، هنا دار les propriétés automatiques nom. Prénom, adresse. ديما قلت لكم الشباب private وديروا propriété بوحدها احسن. Date time, date naissance, l'email, téléphone. هنا ال constructeur demanda لنا جوج, demanda لنا الاول فيه غير deux paramètres, le nom و prénom. Donc 10.nom égale à nom, 10.prénom égale à prénom. وديما nombre patient, هذيك la variable statique دير لي plus plus اللي تتحسب لينا le nombre ديال les patients ديال les objets créés. وديما donc le nombre patient قلنا غتكون incrémentable automatiquement. وديما هذاك le code patient, قلنا le code patient خصكم تعطيوه le nombre patient, هاد le champ statique. Vous compris? Donc faites attention لان هذا qui s'incrémente automatiquement. Très bien. وكاين constructeur paramétrique qui contient tous les paramètres: nom, prénom, adresse, email, téléphone ou date time, date naissance. Donc, nom égale à nom, prénom égale à prénom, ainsi de suite. Date naissance égale à date naissance. وهنا ما تنساوش toujours incrémenter le champ statique. وهذاك le champ statique تحطوه في le champ qui s'incrémente automatiquement, la calculable code patient. Très bien. Donc jusqu'à maintenant, c'est سهل. toString. Donc public override string toString, il va retourner toutes les informations. هنا درنا anti slash n, يعني كل information غتكون في une ligne بوحدها. ما درناش بيناتهم tabulation, درنا anti slash n بحال بحال ماشي مشكل. Donc سالينا la première classe. لاحظتوا الشباب très très facile. غندوزو la deuxième classe. Donc la classe visite. Donc définir une classe visite dont les caractéristiques sont date de la visite, heure de la visite, يعني date de la visite غتكون date time, heure de la visite تقدروا ديروها int, تقدروا ديروها string راه بغيتو تدخلوا ليها ال minute وال seconde. Donc بجوج صح على حسب كيفاش بغيتو تفكروا. Code patient, donc ال code patient اللي عنده هاد la visite زعما, وال montant payé, يعني هذيك la visite le patient شحال يخلص ديال الفلوس. Donc logique خص يكون عندها ال date ديال la visite و l'heure ديالها وال montant وشكون ال patient اللي دار la visite و le montant à payer. Donc écrire un constructeur à deux paramètres فيه la date de la visite و فيه l'heure de la visite. Un constructeur deux paramètres, très bien. Écrire un deuxième constructeur sans paramètres qui appelle le premier. Donc تعيط على le premier constructeur, مزيانه هذه غنشوف كي غنديروا ليها, avec la date et l'heure actuelle. Ah, donc هاد constructeur par défaut, يعني par défaut راك كريتي واحد l'objet de type visite خصك تعطيه la date و l'heure actuelle الحاليه. مزيان هذا السؤال. Donc écrire les accesseurs des champs getter ou setter et la méthode toString qui renverra les informations de cette visite. Donc نشوفوا la classe الثانيه visite. Très bien. Donc هنا visite normalement داروها هما ب s, donc نتوما خصكم ديروها ب s, donc ماشي مشكل. Date, donc هنا date time, date visite. ديما الشباب قلنا ديروا private وديروا les propriétés. Donc هنا هو تيخدم ب les propriétés automatiques ولكن نتوما ديروها private وديروا propriété بوحدها. Donc public int heure, heure visite, public double montant payé, public int code patient. Très bien. قلنا بغاو في الاول un constructeur paramétrique فيه deux paramètres, date time, date visite و int l'heure visite, 10.date visite égale à date visite و 10.heure visite égale à heure visite. Donc c'est facile. وهنا شنو بغاو؟ بغاو constructeur par défaut. Donc qui appelle le constructeur paramétrique. Donc غدير public visite deux points باش تعيط على هذه مزيانه مهمه. دابا حنا بغينا نعيطوا على ال constructeur paramétrique ديال la même classe ماشي ديال la classe mère. كون كانت la classe mère تنديرو deux points base. دابا نديرو نفس la classe نديرو deux points 10. عقلوا عليها الشباب هادي. Donc هادي تتعيط على ال constructeur paramétrique de la même classe تنعطيوها date time. Donc قلنا تنعيطوا على ال constructeur paramétrique de la même classe تنديرو deux points 10 date time point now point date لان بغينا نعطيوها في la date visite بغينا نعطيوها la date actuelle في هاد le champ. وقال لكم عطيوها l'heure actuelle يعني ديروا date time point now point hour. هادشي اللي كنا درناه الشباب. Donc point date تعطيك la date و point hour تعطيك l'heure. L'heure. وتحل لما وتسدها وما تخليها خاوية ديال ال constructeur، لان par défaut ما نديرو فيه والو. Très bien، مزيان. نكملو. toString، تافيشي كاع les informations، تتروتورنيهم. Date visite، هنا return this point date visite. Donc date visite، normalement الشباب، علاش درنا point to short date string؟ هذه مهمه، لان pardon، بغينا date visite ناخذ ليها غير la partie date، ما ناخذوش ليها l'heure، ال minute، ال seconde. Donc تنديرو this point date visite point to short date string، هذه هي la fonction. تقدروا ديروا حتى point date، point date، ولكن point date كنا درناها. Point date تعطيك l'heure، ال minute، ال seconde، ماشي تتحيدهم، تعطيهم par défaut 12 و ainsi de suite. وتزيد ترجع للسطر عاوتاني، plus شنو نافيشيو اخر؟ L'heure visite، زائد غنافيشيو ال montant payé ونافيشيو ال code patient. Très bien. Donc هنا المعلومة اللي مهمة هي هذه، راه بغيتو تفصلوا ال date على l'heure. Donc عقلوا عليها، to short date string، راه بغيتي تاخذ partie date. Supposons الشباب بغيتو تاخذوا غير la partie ال heure، minute، seconde، يعني ال partie الاخرى heure، minute، seconde، انت ديروا to short time string. كاينه fonction اخرى، to short time string. Donc مزيان، هكا غادي نكونوا. المهم عقلوا عليها، to short time string راه بغيتو le temps، heure، minute، seconde. To short date string راه بغيتي la date، تاريخ بلا heure، minute، seconde. Donc غنكونوا سالينا بحال هكا هاد la classe visite. غندوزو نكملوا l'examen. لاحظتوا l'examen ما صعيبش بزاف jusqu'à maintenant. Donc classe rendez-vous. Donc حنا تريتينا la classe ديال les visites، donc la classe ديال les rendez-vous. Donc définir une classe rendez-vous dont les caractéristiques sont: ديما ال rendez-vous خص يكون عنده واحد la date ديال ال rendez-vous، لان ال rendez-vous الشباب راه ماشي هي la visite. Donc visite هي visite réelle، donc ال client، le patient جا وحضر وخلص. Rendez-vous يلا تنتوقعوا. Donc rendez-vous تكون type ديالها date time. L'heure rendez-vous نفس الحاجه، بحال date visite، heure visite، غيكون عندك date rendez-vous، heure rendez-vous، وال code patient نفس الحاجه. وهنا observation، راه كانت شي observation على ال rendez-vous، donc زاد واحد le champ string. Donc écrire un constructeur à trois paramètres، عنده date rendez-vous وعنده l'heure وعنده ال code، l'heure ديال ال rendez-vous وعنده ال code du patient. Écrire les accesseurs des champs، يعني les propriétés ولا ال getter و setter اللي بغيتو، et la méthode toString. صافي. Donc ندوزو كما قلنا دابا ال rendez-vous. Donc هنا كما قلنا خصكم ديروا private بلا ما نبقى نعاودها، وديروا les propriétés بوحدهم، ولا ديروا private وديروا ال getter و setter، اللي بغيتو، بجوجهم نحسبوهم صحيحه. Donc heure rendez-vous type ديالها int، date rendez-vous date time، code patient int، اللي عنده هذا ال rendez-vous، ال patient اللي عنده ال rendez-vous. Observation حتى هي string. قال لك بغاو constructeur paramétrique فيه 3 paramètres، l'heure rendez-vous وال date rendez-vous وال code patient. Donc 10.heure rendez-vous égale à heure rendez-vous, 10.code patient égale à code patient, 10.rendez-vous et date rendez-vous égale à date rendez-vous. Donc constructeur paramétrique و la méthode toString كالعادة تتروتوني les informations كاملين. Date rendez-vous، هنا كما قلنا to short date string، هذه غير لا بغيتي باش تافيشي la date بوحدها بلا heure minute. حيت علاش؟ لان غنافيشيو 10.heure rendez-vous بوحدها l'heure، فهمتوا ولا لا؟ Donc حسن ديرو point short date string، عقلوا عليها، plus 10 point code patient plus 10 point observation. مزيان، هذه هي la classe rendez-vous، facile. Donc jusqu'à maintenant ما كاينش شي حاجة صعيبه. غندوزو دابا la classe اللي فيها les listes، اللي غيكونوا فيها les listes، هو ال cabinet médical. Donc classe cabinet médical. Donc définir la classe cabinet médical dont les caractéristiques sont، ركزوا معايا، donc une liste des patients، يعني يكون عندي دابا في cabinet médical عنده بزاف les patients ديالو. En plus باش يعقل لهم، pour mémoriser les informations de chaque patient، خصني واحد la liste ديال les patients. وخصني aussi cabinet médical عنده une liste des visites، يعني من غير la liste ديال les patients خصني واحد الطابلو ديال les visites باش نعرف هذاك les visites اللي عنده في واحد النهار فلان فلاني، واحد النهار actuel ainsi. Donc et la liste ديال les rendez-vous، donc باش نعرف شنو هما les rendez-vous اللي تخداو. Donc هادو غيكونوا des tableaux. Donc لاحظتوا هنا في هذا الامتحان عطاو ماشي غير liste وحده، عطاو 3 listes، ثلاثة les listes. هنا شوية un petit peu de difficulté، هي ماشي صعيبة ولكن هنا غيكون شوية ديال التفكير. Donc هنا écrire ajouter une méthode سميتها ajouter patient qui ajoute un patient à l'ensemble des patients du cabinet. Ajouter une méthode patient existant ayant paramètre le nom et le prénom du patient et qui retourne le code du patient s'il existe et le chiffre -1 sinon. ما كانش كاين. هذه rechercher الشباب، patient existant هي rechercher اللي درنا. Donc définir une classe d'exception. هنا بغاو يخدموا ب les exceptions تا هما. Donc exception médecin occupé, très bien. Donc هاد l'exception médecin occupé, donc غتكريو une classe تسميوها exception médecin occupé، ديروا غنشوفوا كي غنديروا ليها. Donc ajouter une méthode ajouter rendez-vous qui ajoute un rendez-vous, élève une exception définie en D. Donc تلونسي لي throw l'exception في la méthode ajouter rendez-vous، ديروا في throw l'exception فوقاش s'il coïncide avec un autre rendez-vous. Donc تبغيو ajouter واحد le rendez-vous. Donc quand vous voudrez ajouter un rendez-vous, quand vous voudrez ajouter un rendez-vous, s'il coïncide avec un autre rendez-vous، يعني راه كان هذاك الوقت ديال ال rendez-vous عامر، donc غتلونسي l'exception médecin occupé. Donc ajouter une méthode afficher rendez-vous du jour qui va pour une date donnée comme paramètre، هنا عنده واحد البارامتر واحد date time، il va afficher la liste des rendez-vous de ce jour. Donc هذيك la date اللي غتاخذها en paramètre غتافيشي la liste ديال les rendez-vous ديال داك النهار. مزيان هادي. Donc ajouter une méthode patient ayant des visites qui affiche la liste des patients, code, numéro, nom du patient et le prénom, ayant visité le cabinet pendant la dernière semaine. Ah, donc nous بغينا نافيشيو كاع les patients اللي فيزيتاو le cabinet la dernière semaine. Donc, ajouter une méthode supprimer patient qui permet de supprimer un patient ainsi que ses visites et rendez-vous. Donc, supprimer patient, supposons que le patient ما بقاش عندنا في ال cabinet، client ديال le cabinet. غنسوبريميو patient من la liste des patients، ولكن قال لك ما تنساوش سوبريمي حتى كاع les visites ديال les patients. Donc فيما تلقى شي visite ديال داك patient قديمة ولا شي rendez-vous قديم بغينا نسوبريميو حتى هو en parallèle. Très bien. Ajouter une méthode enregistrer patient qui permet d'enregistrer la liste des patients dans un fichier. Très bien, هادي facile، باقي ما درناش للشباب les fichiers، ولكن غنشوفوا ال solution ديالها rapidement حتى هي. Donc les fichiers, on va les voir ان شاء الله تا هما. من بعد كاين la partie événementielle. Donc l'application باقي ما غنديروهاش دابا، نخليوها من بعد. Donc هاد la classe هي المهمه. راه لاحظتوا نبداو ب l'exception لان ساهله. Donc تتكري classe, donc médecin occupé exception، تتيريتي ديما من la classe exception، تدير ال constructeur. كاين بزاف les méthodes هنا، par exemple هادي méthode تدير constructeur par défaut deux points base وتعطي le message اللي بغيتي، le médecin est occupé, point virgule في الاخر. Très bien. غندوزو la classe المهمة ديالنا cabinet médical. هنا لاحظتوا فيها 3 listes. Donc liste patient سميناها liste patient، liste ديال les visites سميناها liste visites، و liste ديال les rendez-vous سميناها liste rendez-vous. لاحظتوا bien sûr هاد égal new liste patient تقدروا تحطوها هنا، égal new liste visite، égal new liste rendez-vous. تقدروا ديروها حتى ال constructeur par défaut ولا paramétrique. Donc حتى صحيحه، تتكريو l'instanciation هنا تديروا liste patient égal new liste patient, ainsi de suite, les deux corrects. هنا normalement on l'a fait ici, mais on peut aussi la faire ici، يعني حتى نعيطوا على ال constructeur par défaut ولا paramétrique غنديروا منهم هاد l'instanciation de l'objet. Donc on va faire la ajouter patient. ديما راكم عارفين ajouter، تعطيوها patient، تاكدوا بلا ال patient ما كاينش، يعني هاد علامة التعجب لا point d'exclamation, ça veut dire راه. راه كان égal fausse. Donc تديروا égal fausse، ديروا هذه علامة التعجب، يعني non، négation ديال égal true. Donc négation ديال égal fausse هي true. Donc and هنا زدنا هذه، مولفينش نديروها، كي تقدروا تزيدوها، تاكدوا بلي هذاك P différent de nul عاد تاجوتيو. حتى هذه مزيانه. Donc liste patient point add وتاجوتيو في la liste ديال les patients. Donc تقدروا ديروا كما قلنا هاد ajouter ولا ajouter اللي درنا هذيك المره، ماشي مشكل. Donc console s le patient existe déjà dans le cabinet، ما تقدروش ajouter، هو كاين. هنا rechercher قلنا، donc تعطيه le nom ديال patient، le prénom، int code égal moins 1، for each patient p in liste patient، غتقلب if p point nom égal nom and p point prénom égal prénom، هذاك ال code égal p point get code، break. نقدروا باش نخرجوا من هاد for each باش ما نضيعوش الوقت، راه لقيناه، ما نبقاوش نقلبوا jusqu'à la fin. في la fin ملي غنخرجوا من for each غنروتورنيو ال code. Donc هادي rechercher مزيانه، درناها بحالها تقريبا، غير هنا كنا تنديروا الوسط return code، وفي الاخر كنا تنديروا هنا return p point get code، وفي الاخر كنا تنديروا return moins un. بجوج صحيحه. هنا خدمنا بواحد la variable. Donc la fonction ajouter rendez-vous qui permet d'ajouter un rendez-vous. Donc très bien. ولكن هنا قال لك ما تاجوتي le rendez-vous تتاكد بلا. Donc on ne doit pas ajouter un rendez-vous حتى نتاكدوا بلا الطبيب ما عندوش، le médecin ما عندوش rendez-vous في هذاك الوقت. Est-ce compris؟ Donc اول حاجة غندير واحد occupé égal fausse وغنقلبوا راه كان الطبيب عنده rendez-vous، هذيك occupé غنرجعوها true. Donc for each غنقلبوا في la liste ديال les rendez-vous، for each rendez-vous rv in liste rendez-vous، غنشوفوا rv point date rendez-vous، if rv point date rendez-vous égale r point date rendez-vous and r point heure rendez-vous. هنا راه كاين خطا، ماشي r، rv. Donc and rv point heure rendez-vous égal r point heure rendez-vous، ça veut dire راه في هذيك la date، هاد ال rendez-vous اللي باغي ناجوتيو r، في هذيك la date لقينا واحد ال rendez-vous في نفس الساعه. Donc ça veut dire راه ما يمكنش ناجوتيو هذاك ال rendez-vous، يعني الطبيب راه occupé. Donc غندير occupé égal true. Donc من بعد غنتيستي راه كانت if occupé، ça veut dire quoi؟ نمشي نكتب بحال هكا if occupé، يعني راه كانت occupé égal true. نقدر نكتب if occupé ولا نكتب if occupé égal true، بجوجهم صحاح. Donc كان occupé غنلونسيو l'exception اللي قالوا لنا في l'énoncé، throw new exception. Donc throw new médecin occupé exception. Else if، دابا غنشوفوا راه ما كانش دابا occupé، غنتاكدوا بعدا قبل من ajouter، وهذه مزيانه ديما avant d'ajouter خصنا نتاكدوا بلي هذاك l'objet اللي باغي ناجوتيو ما كاينش في ال liste ديال les rendez-vous. Est-ce compris؟ ولكن هذه صراحة عاد زايده، لان occupé راه هذاك ال R ما يكونش في هذاك ال liste. كون كان هذاك ال R في هذاك ال liste غادي نلقاو le médecin occupé. Donc هنا je répète، قلنا هاد la ligne باش نتاكدوا ان R ما كاينش في la liste، ماشي مهم هادي نديروها، لان déjà لقينا le médecin ماشي occupé. كون كانت R كاينه في la liste كان غيكون le médecin occupé. يعني هادي normalement غير زايده، غنرجع commentaire. Donc هاد la solution مزيان، فكرة زوينه، ولكن هو il a oublié هذا اللي دار la solution بلا اصلا كون كان الطبيب occupé، puisque ماشي occupé راه ما نلقاوش هذاك l'objet. لا ما نديرو هادي، ما يمكنش يكون le rendez-vous existe déjà لانه ماشي occupé لقيناه. Donc غندير نيشان else if occupé نلونسي exception، else ناجوتي liste rendez-vous point add، ناجوتي R ديالي في liste ديال les rendez-vous. Très bien. من بعد afficher rendez-vous du jour، نعطيو واحد la date وبغينا نافيشيو كاع les rendez-vous اللي عند هذاك le médecin في هذيك la date. Donc غنديرو boucle for على ال rendez-vous، liste ديال les rendez-vous، for each rendez-vous rv in liste rendez-vous. هنا فتح اللامه وسدها. نقدر الشباب، ماشي ضروري نفتح اللامه ونسدها، لان كاين هاد for each وسط منا if وحده. هاد if كاملة تتسمى instruction وحده، if باللامات ديالها تتسمى une seule instruction. يعني هنا نقدر ندير اللامات. les accolades، نقدر ما نديرهمش، بجوجهم صحاح، نديروهم مزيان. Donc if rv.date rendez-vous égal هاد la date، غنافيشيو هذاك ال rendez-vous. Donc rendez-vous.toString console.writeLine، لان باغي نافيشيو كاع les rendez-vous ديال هذيك la date اللي كاينين في la liste. هنا نفس حاجه، puisque كاين instruction وحده، نقدر ندير لامات هنا، نقدر ما نديرهمش. Très bien. Donc هادي afficher rendez-vous du jour. Donc نكملو. دابا بغينا نافيشيو les patients اللي عندهم، قلنا في السؤال، اللي دار واحد la visite في هاد السيمانه الاخرى، je crois هادشي اللي قالوا، ياك؟ Donc هنا attention شويه، هادي خصها التفكير. Donc نمشيو les patients اللي عندهم des visites هاد السيمانه الاخرى. Donc باش نافيشي les patients، خصني نمشي دابا for each على les patients. Donc عندي for each وسط منا for each. كالعاده for each تقدر ما ديرش اللامه، كاع هادشي اللي وسط for each الوسطانيه باللامات ديالها تعتبر بحال instruction وحده. بغيتو ديروا اللامات ديروهم مزيان. Donc نديرو هنا لامه، les accolades، ونسدوها. ديما نتوما نظموا، بغيتو ما تلفوش. Donc for each غنمشي patient patient. دابا كل patient P غنتيستي واش كانت عنده visite في هاد السيمانه الاخرى. شنو هي la liste اللي فيها les visites؟ هي la liste visites. Donc غندير عاوتاني for each اخرى imbriquée وسط من for each الاولى. Pour chaque patient P، غندير for each visite V in liste visites. غنتيستي راه لقينا في ال visite واحد الكود ديال واحد la patient عنده هذيك la visite تساوي الكود ديال P ديالنا. Donc if P.code في la liste، يكون ال patient عنده la visite، زائد خصو يكون هذيك la visite في ال7 ايام الاخرى، خصني نزيد and date time.now تعطيك هذه la date actuelle point day of years. هاد day of year تتعطيك شنو؟ تتعطيك، راه كنا درنا، تعطيك le jour de l'année، دابا شحال الترتيب ديال داك النهار في العام. ودرنا ناقص V، donc ناقص V يعني la date ديال هذيك V la visite، la date ديالها point date visite point day of year. Donc راه كان الفرق بين هاد الجوج هو 7 ايام، يعني اصغر قطعه من 7. Donc وزائد هذاك الكود ديال هذيك visite تساوي الكود ديال patient هاد P، غنافيشي داك ال patient. Donc console.writeLine P.toString. هذه méthode مزيانه. صافي، ونشد for each. هاد for each الوسطانيه حتى هي ماشي ضروري نديرو ليها اللامات، ولكن غنديروها لان وصلنا if وحده، donc نديروها باش ننظمو. Donc سالينا هاد la fonction patient ayant visite. الشباب، هادي ما عندهاش méthode وحده ديال الحل ديالها، surtout هادي. دابا بغينا نعرفوا la visite ال7 ايام الاخرى، لان هادي تقدر دير لنا مشكل. Donc شنو هي المشكل اللي تقدر دير لنا هادي؟ عندنا par exemple يقدر يكون day of year، بحال دابا دزنا لواحد العام جديد، تقدر تكون هادي day of year 2022، الترتيب ديال ال day هو 10، وهنا في 2020 par exemple هي 5، هنا 5 الاولى ديال 2022، وهنا جا هو في العام الاخر، النهار الاخر ديال 2021. Donc هاد 5 ناقص النهار الاخر هو 365، غادي دير لنا مشكل، عطينا سالبه. Donc هذه صراحه ما صحيحاش 100%، وكاين عده طرق اخرى. Donc هذه نقدروا نحسبوها صحيحه، ولكن عندها حالات خاصه. راه شو دابا المشكل؟ Donc هذه ما فكرش الدري مزيان. Donc هنا نقدروا نعوضوها بشي طريقه اخرى. شنو نديروا؟ كاين بزاف الطرق، انا نقول لكم غير oralement. تقدر دير date time.now ناقص V.date visite، ودير بين قوسين .days، بين قوسين هادشي كامل .days، باش ناخذ غير la partie days. بحال الفرق بيناتهم غيعطينا بال jour وبال heure وبال minute، ونديرو .days. هذيك كنا قرينا، نرجعوا les fonctions ديال date time، راه كنا شفنا ديك .days. كاين بزاف الطرق، هذه طريقه، كاين plusieurs طرق. خلينا نديرو ديك واحد la fonction كنت وريتها لكم، هي .subtract. تدير par exemple date time.now.subtract وتعطي entre parenthèses V.date visite، تعطيك الفرق بيناتهم، وتدير لها في الاخر، حنا بغينا الفرق ناخذوا ليها les jours، حيت تعطيك الفرق jour heure minute، نديرو les .days باش ناخذوا غير les jours. ونديرو اصغر من 7. هذه je crois احسن من هذه، لان هذه غتقدر عندها حاله خاصة كما قلت. sinon ماشي مشكل، نكملوا. دابا supprimer patient. دابا قال لك بغينا supposons واحد le patient ما يبقالناش في ال cabinet، donc خصنا نسوبريميو. قلنا اول حاجة نتاكدوا بالله كاين، if liste patient point contains p، غنديرو ليست باسيون بوان ريموف بي، نسوبريميو من la liste ديال les patients. En plus قال لكم شنو خصكم تسوبريميو من la liste des patients وتسوبريميو كاع les rendez-vous ديالو وكاع les visites ديالو. باش نسوبريمي كاع les rendez-vous ديالو، خصني ندير واحد ال for each على liste ديال les rendez-vous. Donc for each rendez-vous RV in liste rendez-vous، غنتيستي راه كان هذاك ال rendez-vous اللي وصلت ليه ال code patient ديالو هو ال code patient ديال l'élément اللي باغي نسوبريمي، غندير ليست رونديفو بوان ريموف هذاك ال rendez-vous. Très bien، سالات هاد ال for each. دابا غندير for each وحده اخرى، نسوبريمي كاع les visites، for each visite V in liste visites، if p point code patient تساوي code patient ديال ديك la visite ديالي، خصني حتى هي نسوبريميها. يعني هاد ال visite راه ديال هذاك ال patient اللي باغي نسوبريمي، ليست فيزيت بوان ريموف في. سالات for each وسالات ال if ديالي وسالا la fonction ديالي. لاحظتوا هاد la fonction حتى هي فيها التفكير، يعني خص تسوبريمي من la liste الاولى وتقلب على كاع les rendez-vous تسوبريميهم ديال هذاك ال patient، وكاع les visites تقلب عليهم وتسوبريميهم. واخر fonction عندنا في الامتحان هي enregistrer dans un fichier. Donc هذه غادي نديروها من بعد الشباب، ولكن نشوفوها راه ساهله. Donc public void enregistrer patient، هذه هي la fonction. تدير واحد stream writer، SW égale new stream writer، بحال هذيك الشباب، وتعطيو سميت ال fichier اللي باغيت دير ليه l'écriture، liste patient par exemple point txt. Par exemple غتسوفغاردي كاع les patients في هذاك ال fichier. Donc باش سوفغاردي كاع les patients، for each patient P in liste patient، وتديروا بحال هذيك f point write line اللي شفنا في Python، غديروا SW point write line P point to string، وما تنساوش ديروا SW point close. غنعاودو نشوفوا هذه من بعد، المهم هذه غير rapidement درناها. Donc مزيان، donc غندوزو rapidement لل main. ال main ما كاين، ما درناش طويل بزاف، غير تيستيو شويه. درنا واحد ال cabinet médical، CM égale new cabinet médical. الحمد لله، شكرا لله. كرينا واحد le patient P1، اجوتينا ال patient P1 في ال cabinet، يعني في la liste ديال les patients اللي كاينه في l'objet CM في ال cabinet، و افيشينا le code. Par exemple درنا تيستينا la fonction patient existant، عطيناه بالخياط سعيد par exemple، وغير ريتورني لنا الكود ديالو لان existant. عطاني حاجة non existant، غيريتورني لنا moins 1. نفس حاجه، كرينا واحد ال rendez-vous، عطينا un code patient هنا rendez-vous، ainsi de suite. Donc هنا شنو؟ نمشيو لل rendez-vous، donc عندها l'heure ديال ال rendez-vous وال date وال code patient. Donc l'heure ديال ال rendez-vous par exemple مع 12. Très bien. ودرنا CM point ajouter rendez-vous R1 باش اجوتيو. Donc اجوتينا le rendez-vous R1 في ال cabinet. Très bien. Donc j'ai ajouté le rendez-vous R1 كما قلنا في le cabinet ديالي، في la liste ديال les rendez-vous اللي كاينه في CM. من بعد هنا نافيشيو par exemple les rendez-vous ديال le 12 12 2011 100، ونعيط على la fonction CM point afficher rendez-vous du jour، ونعطيها datetime.parse la date اللي باغي نافيشي ليها les rendez-vous ديالها. Donc datetime.parse، عيط على fonction afficher rendez-vous du jour. Visite، كريت واحد ال visite V1، donc la date par exemple 11 6 2012. Très bien. معاش؟ مع 14 par exemple. Très bien. وعطيت هنا V point code patient، عطيتها واحد، يعني visite ديال ال code patient 1. Donc هنا عيطت على ال constructeur paramétrique اللي فيه غير deux paramètres، داكشي ضروري خصنا نديرو ال code patient موديفيو هنا. هنا من بعد اجيتيو هذيك la visite في ال cabinet ديالنا. Donc هنا puisque ما قالولناش في l'énoncé ajouter visite، ajouter. Donc ما عطاوناش ajouter visite في l'énoncé الشباب. Ajouter rendez-vous، ما داروناش ajouter visite. Donc هنا خصنا ضروري نديرو سميت la liste cm.liste visite automatiquement، نديرو .add ونديرو v1 نيشان. Très bien. وهذه راه بغيتي تكون مزيانه، نقدروا تيستيو بلا v1 ما كايناش، ولكن حنا عارفين ما كايناش لان la liste راه باقا جديده دابا. Donc console.writeLine les patients ayant des visites dans les 7 derniers jours sont. On teste par exemple la fonction patient ayant des visites. Donc je teste la fonction patient ayant des visites باش تافيشيو ليا les patients اللي عندهم visite في les derniers 7 jours. Est-ce compris؟ Bien sûr هذا ما غيتافيشاش le patient، لان ملي datetime.now ملي غنقصوها من هذيك la date ديال la visite ما يتافيشاش. بحال دابا درنا هنا واحد la date par exemple قل من 7 ايام par rapport la date ديال دابا، غيتافيشا لنا في هاد la visite، غتافيشا لنا ال patient غيتافيشا لنا. ومن بعد عيط la fonction cm.enregistrer patient باش enregistrer les patients ديال ال cabinet ديالنا. هاد في تيت enregistre automatiquement، تيت enregistre قلنا في واحد ال fichier سميناه liste patient.txt وما عطيناش le chemin. شي غنشوفوها من بعد les fichiers، في les fichiers. Donc ما عطيتيش le chemin، automatiquement تيت enregistre في هذا هو ال dossier ديالك اللي فيه الكود. غتمشي لهاد ال dossier، غتمشي لل bin debug، automatiquement غتلقى هنا liste patient enregistra. غتلقى فيه راه لاحظتوا les patients ديالنا، حنا زدنا واحد donc بالخياط سعيد.